Baráttan um forsetaembættið í járnum og tveir frambjóðendur skiptast á að vera í forystu í þremur könnunum sem birtar voru í dag. Þrjár konur eru efstar í þeim öllum. Töluverður kraftur renn í eldgosinu sem hófst á Reykjanesskaga í gær þó dregið hafi úr því síðasta sólarhring. Varnargarðarnir stóðu sína plikt og forðuðu miklu tjóni. Grindvískir sauðfjárbændur fengu að fara inn í bæinn í dag og huga að fénu. Þeir vonast til að koma því á afrétt í Krýsuvík helgina. Bærinn enn lokaður flestum. Utanríkisráðherra segir það ekki stigmögnun átaka í Evrópu að NATO-ríki taki eindregnari afstöðu gegn Rússlandi. Beiting vestrænna vopna innan landamæra Rússlands var rædd á fundi utanríkisráðherra NATO-ríkja í dag. Bláa lónið áformar að byggja nýjan baðstað og hótel við Hoffellsjökul og hefur keypt land undir starfsemina. Forstjóri fyrirtækisins sér mikil tækifæri nærri jöklinu. Gott kvöld. Þrjár skoðanakannanir vegna forsetakosninganna voru birtar í dag. Útliti fyrir afar spennandi kosningar. Nokkur munur eru á milli kannana og tvær konur skiptast á að vera með forystu. Katrín Jakobsdóttir og Halla Tómasdóttir eru hnífjafnar samkvæmt nýrri könnun Maskinum en báðar mælast þær með rúmlega 24% fylgi. Halla Hrund Logadóttir er nokkuð á eftir í þeirri könnun með rúm 18 og Baldur Þóralsson með rúmlega 15%. Jón Gnar með réttæp 10 og Arnar Þór Jónsson með 5%. Í könnun prósents er staðan allt önnur. Þar mælist Halla Tómasdóttir efst með 23,5% en Katrín og Halla Hrund báðar með 22%. Baldur með tæp 15, Jón með 9 og Arnar Þór rúm 6. Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands birti svo sína könnun síðdegis og sýnir hún kannski helst hversu ófyrirsjáleg úrslitin ætla verða. Þar mælist Katrín efst og með töluvert forskot að auki eða rúm 26%. Bæði Halla Tómasdóttir og Halla Hrund mælast með rúm 18. Baldur með 16%, Jón með 10 og Arnar Þór 7%. Aðri frambjóðundur mælast með minna en 1,5% í öllum könnunum þremur. Þegar þessar þrjár kannanir eru dregna saman má sjá að þrjár konur eru efstar. Það því flest sem bendir til þess að Katrín Jakobsdóttir, Halla Tómasdóttir og Halla Hrund Logadóttir býtist forsetastólinn og að kona veri kjörin í forsetaembættið í annað sinn í lýðveldissögunni. Velkomin Stígur. Já, það er útlit fyrir mjög spennandi kosningar. Já, það er rétt að segja það og maður veltir í fyrir sér hvort að við séum að fara að horfa á einhverskonar endurtekningu á því sem gerist 2016 þegar Halla Tómasdóttir markfaldaði sitt fylgi á bara loka metrunum í baráttunni þá. Og sú þróun hélt þá áfram alveg inn í kjördaginn sjálfan. Það dögnir reyndar ekki þá, en á móti kemur að þá var bilið á milli hennar og Guðna TH reyndar umtalsvert meira fyrir heldur en það hefur verið núna á milli þessara efstu. Þessar kannanir þrjár og núna það eru kannski ekki rosalega mikill samhljómur með þeim. Katrín að fá sína verstu mælingu í maskínukönnun frá því að þetta byrjaði allt saman. Hún var með umtalsvert forskot hjá þeim í síðustu tveimur könnunum en það núna horfið. Á móti kemur að hún heldur alveg sjó í prósents könnununum, var í þriðja sæti síðustu könnun, er núna komin í annað sæti með svona svipa fylgi en á móti kemur að það er líka ekki allir munurinn á topp þremur þar er innan veikmarka. Svo er þessi félagsvísindastofnar könnun sem er svona svolítið öruvísinn hinnar, þar er Katrín með mikla yfirburði ennþá. Og maður veltir fyrir sig hvað gæti verið skýringin á því og þá er hægt að horfa á það að sú könnun var gerð á aðeins lengri tíma. Það var kannað þremur dögum, þeir byrjuðu að kanna þremur dögum fyrir en hinna kannanirnar eða nokkrum dögum. Þannig að já, þetta er athyglisvert. Og enn önnur skoðanir könnun vantilega morgun? Svo fáum við loka könnun frá Gallup á morgun, þannig að það verður fornir að sjá hvernig niðurstöðan er úr því. Þú ert kosningaritstjóri hérna, hvernig verður umfjöllun háttað bæði á morgun og hinn? Við byrjum á laugardeginum, þá vorum við náttúrulega bara með mjög veglega kosningavöku. Við verðum hérna með álitsgjafa í myndveri, við verðum með okkar fólk á þvælingi allar kopagrundir og greiningu náttúrulega í stúdíói á öllum nýjustu tölum sem við gerum ráð fyrir að fara að berast svona milli 10:30. Kosningavakan byrjar kortir í 10. En fyrst eru það svo seinni kappræðurnar okkar sem eru annað kvöld klukkan 19:40. Síðustu kappræðurnar fyrir þessar kosningar og þangað ætlum við að bjóða öllum frambjóðundunum 12 og reyndar í tveimur hólum í þetta skipti. Og það hafa ekki allir frambjóðundur verið ánægð með það, það er að segja að þið ætlum að skiptis upp í tvennt. Hver er ástæðan fyrir því að þið farið þessa leið?
Já, ég meina, sko, fólk hefur auðvitað bara allan rétt á að hafa skoðunir á þessu fyrirkomulagi. Þetta var ritstjórnarlega ákvörðun sem við tókum. Við mátum þessi svo að á þessum tímapunkti, þegar allir frambjóðundur hafa haft heila kosningabaráttu til að koma sér á framfæri, þá þjónaði það betur kjósendum og lýðræðislegri umræðu að leyfa fólki að bera betur saman á þennan hátt þá frambjóðundur sem að verðist liggja fyrir að langsamlega flestir styðji. Og það líka mjög mikilvægt að gleyma því ekki að þessi þáttur okkar, hann náttúrulega þjónusta við almenning og áhorfendur en ekki við frambjóðunduna. Og við metum þessum svo að þetta standist alla skoðun, þetta fyrirkomulag enda hefur þetta verið gert áður og eftirlitsaðilar hafa votta það að aldrei gert neinar athugasemdir við þetta. Takk fyrir þetta, Stígur. Og við höldum áfram í kosningunum því atkvæði í Norðvesturkjördæmi verða talin í læstu og vöktuðu rými í Borgarnesi á laugardag og flokkun atkvæða yfirfarin þrisvar sinnum. Formaður yfirkjörstjórnar segir tryggt að talningaklúðrið í síðustu alþingiskosningum endurtaki sig ekki. Yfirkjörstjórn í Norðvesturkjördæmi fékk kjörseðla frá landskjörstjórn á mánudaginn. Síðar sama dag var þeim dreift í 22 sveitarfélög kjördæmisins. Á laugardaginn verða atkvæðin talin í Hjálmakletti, húsnæði menntaskóla Borgarfjarðar í Borgarnesi. Þannig að við höfum farið yfir það sem framkom í síðustu alþingiskosningum, það sem var bent á tiltekna ágalla og þá einfaldlega þannig að hérna það sem þá tryggt að þeir endurtaki sig ekki. Helstu breytingarnar eru til komnar vegna nýrra kosningalaga sem tóku gildi 1. janúar 2022. Ari segir verklag sem áður byggðist á venjum og hefðum, nú komið í fastari skorður. Við höfum varðandi flokkun, þá höfum við bætt við einni yfirferð. Það er hluti af þessu nýja verklagi hjá okkur. Yfir hvert atkvæði verður farið þrisvar sinnum hvort að sé réttum bunka, greitt réttum frambjóðanda. Borgnesingar kjósa í öðru rými í Hjálmakletti, en þegar kjörfundi líkur er öllum atkvæðum safna saman í salnum. Umsjónarmaður húsnæði segir að honum megi loka og læsa og mönnuð vakt verður þar til talningu líkur. Þar að auki eru myndavélar í húsinu sem fylgjast með öllum inngangum. Í kosningum þá þetta nú oft sama fólkið. Það hefur eitt markmið að það er í raun og veru það að skila réttum tölum. Allir meðlimir yfirkjörstjórnar í Norðvesturkjördæmi eru nýir en Ari hefur starfað við kosningar í Reykjavík. Hann segir það nýja reynstu að sjá svo víðfemt kjördæmi. Ysti kjörstaður í Reykjavík er Kjalarnes, hann cirka 25 mínútur frá Laugardalshöll að koma með atkvæðin. Lögregla ekur með kjörseðla frá Vestfjörðum þegar kjörfundi líkur, en frá Bolungarvík í Borgarnes fimm tíma akstur. Ari segir að búast megi við fyrstu tölum með miðnætti, en sagan sýni að tölur séu iðulega síðastar að berast frá Norðvestur kjördæmi. Töluverður kraftur enn í eldgosinu sem hófst við Sundhnúksgígaröðina í gær. Gosi það öflugasta af þeim átta sem orðið hafa á Reykjaneska á síðustu árum. Nokkuð drógur eldgosinu í nótt en líklegt að það malli áfram í nokkra daga yfirbót í það minnsta. Hraun rann yfir vegi við Grindavík í gær og því aðeins hægt að komast til bæjarins Suðurstrandaveg. Og Amanda Guðrún Bjarnadóttir, fréttamaður, það sem hraunið rann yfir Grindavíkuveg. Já, Amanda, hvernig hefur dagurinn verið? Já, hann hefur nú verið svona frekar rólu, svona miða við síðustu gos. Þá finnst man eða svona yfirleitt á þessum tímapunkti sé svolítið meira fara á stað og þá yfirleitt farið að leggja hérna vegi yfir hraun þegar hraun flæðir yfir vegin. Eins og við sjáum hérna fyrir aftan mig þá það augljóslega ekki farið að stað en það bara atburðunir í fullum gangi. Svo sáum við líka hérna hvernig rafmagnslínurnar fengu að finna fyrir því. En ég og Stefán Jón Ingvarsson tökumaður komum hingað í bæinn klokkan 11 í morgun í fylgd með lögreglu og það voru viðbragðsaðilar í bæinnum í dag en svo fengu líka fyrirtækja eigendur að fara í verðmætabjörgun. Við hittum á sauðfjárbændur sem fóru að annast sitt fé hér í bænum. Þetta er bara rolluhótelið staður núna í dag. Hermann Ólafsson, útvegsbóndi, er með ær frá nokkrum fjölda grindvíkinga á húsi hjá sér, alls 84. og fékk að huga að þeim í dag. Ég var að grípa fólki í Grindavík hérna í janúar þegar var allir reknir með féð út úr bænum. Þá komu nokkrir hérna út eftir til mín og með féð og fyrir sauburinn þá tóku kindurnar aftur heim og létu að bera inn í Grindavík. En svo kemur þetta gos núna og þá náttúrulega voru allir og þá voru kindurnar konar út á tún. Þannig að þeir komu með þær allar hérna í gær og meiningin að fara með bara í fjallið um helgina.
Áður en hægt er að reka fyrir á fjall, þarf að gefa því ormalif. Svo er ekkert annað bara trillaði með þetta austur í Krýsvík. Og það eru tilbúin eins og þeir eru hundleiðar og vilja fara að komast út. Búin að vera úti og eru svo teknaðir inn og með stálpu lömb. Það eru náttúrulega snar vitlausara að vera inni. En það voru ekki allir sem fengu aðgang að bænum í dag. Við hittum á einn grindviking sem freisti þess að komast inn í bæ. Ég ætlaði bara að fara heim. Hvernig gekk það? Ég var alltaf stoppaður á lögreglunni, á svona hálfa leið. Jú, mér vantaði alveg hreina narjur og eitthvað, sko. Fötin mín eru heima. En þú veist, ég vildi aðalega var ég bara til þess að aðeins að hrista upp í þessu. Ég vildi bara láta á þetta reyna. Að auðvitað er löggan bara að vinna sína vinnu, ég veit það alveg. Þetta var bara mjög flott og góður og hann var ánægður með hvað ég sýndi bara, þú veist, ég nennti ekki að fara að láta handtaka mig og eitthvað vesen, sko. Fyrst ég komst ekki lengra. Og Ármann Höskuldsson, eldfjallafræðingur, var við rannsóknir hér á svæðinu í gær. Við skulum heyra hvað þær rannsóknir leiddu í ljós. Ef við skrúum meira og meira frá krananum, stilur, það er meira og meira flæði að koma upp og þá fáum við tækifæri til að sjá hvernig hraunið bregst við því og hvernig það flæðir. Ármann var við rannsóknir við gosstöðvarnar í gær og tók sýni úr hrauninu. Hann segir mikilvægt að vísindamenn séu á staðnum því þannig verði þekkingin til. Því að nú lítum við svo á að Reykjanesið sé komið í gang og við verðum að glíma við þetta í einhver 100-200 ár. Og þá er eins gott að við nýtum tækifærið í hverju einasta gosi til þess að ná í eins mikið af upplýsingum og við getum. Því að þannig lærum við að bregðast við því. Með þeirri þekkingu sé hægt að varna tjóni í framtíðinni. En varnargarðarnir Svartsengi og Grindavík sem byggðir voru til að varna tjóni gerðu það sannarlega í gær. Það má nú heldur ekki gleyma því, sko, það er búið að vera að vinna að þessum görðum og legu þeirra og allt saman frá því 2021. Og ég held að við í þessum innviða hóp séum bara ansi ánað með þann árangur sem kemur úr því. Þeir eru virkilega staðið sig bara eins og reknað var með, skulum við segja. Og í Skógarhlíðinni er Linda Blöndal, fréttamaður. Já, Linda, eins og kom fram þarna áðan, þá bíða Grindvíkingar svara það hvenær þeir komast aftur inn í bæinn. Er búið að ákveða hvenær það verður? Já, það er góð spurning, Birta, og við erum á réttastaðanum til þess að spyrja því víðir varðandi aðgengið. Það hefur verið skilyrt svolítið og einhverjir íbúar hafa vilja fara heim til sín en ekki fengið. Hvernig verður þetta núna á næstunni? Ég, svona næsta sólarhringin verður þetta bara svipað, áherslan er lögð á verðmætabjörgun. Í dag voru það fyrirtæki sem voru í verðmætabjörgun og þeir sem voru með dýr til dæmis fengu að fara inn og koma þeim í skjól eða koma þeim í burtu. Þannig að það er áherslan næsta sólarhringin er að hleypa þeim inn sem þurfa að bjarga verðmætum. Bærin er rafmagnslaus að stærstu leyti og verður það næstu, minnstakosti næstu tvo sólarhringana þannig að það er ekkert komin inn aðstöðu til þess að fara að búa þarna alveg strax. Nei. En er eitthvað stór mál að hleypa kannski einum að einum inn ef fólk ætlar að sækja einhverja muni kannski og þó þessi ekki merkilegt? Við gerum alveg ráð fyrir því að geta að fara að afgreiða svoleiðis mál á morgun ef það er til dæmis fólk sem er að flytja búslóðir annars líkt eins og hefur verið í gangi. Þá voru reynt að bregðast við því en aðstæðan er náttúrulega kvikar. Það er búið að vera að mælast einhver gasmengun og hraunið er að renna í áttina, einhverju leiti í áttina varnargólun, þannig að við þurfum að vera vel undirbúin, en það er búið að fara vel yfir þetta bæinn í dag og það er engar sjáanlega breytingar á sprungum eða neinu slíku innanbær, þannig að svæðið er svona tiltölu örugt að þýrleiti, en meðan að gosið er þetta mikið og hraunstreymurinn er svona þá er, og rammasleysið þá svona leggst þetta saman í það er allavega ekki fara að hleypa neinu minn til þess að búa þannig. Varnargarðarnir halda ennþá en þið fylgist náttúrulega grann með því það er ekkit útilokað að það komi að þeim. Nei, og varnargarðarnir sem að fylltist alveg að þarna í gosun í mars að hraunstraumurinn gæti hugsanlega að fara að liggja á því aftur, svona, sýnist okkur. Það verður vonandi hægt að fljúga og þrívítamæla á sunnudaginn og þá sjáum við betur stöðun á þessu. Já, gerðu það ekki víðir. Þá veitum við það, það þarf að taka stöðuna hverjum degi en kveðjum héðan úr Skógahliðinni hjá Almannavörnum. Takk fyrir það Linda Blöndal og Víðir Einarsson. Og við ætlum að halda út í heim. Beiting vestrænna vopna á rússnesku landsvæði verður líklega meðal umræðuefna og fundi utanríkisráðherra NATO-ríkjanna í Prag í kvöld og á morgun. Utanríkisráðherra segir það ekki stigmögnun átaka í Evrópu að NATO-ríki taki eindregnari afstöðu gegn Rússlandi. Það styttist í leiðtogafund NATO í Washington á 75 ára afmæli bandalagsins. Utanríkisráðherra bandalagsríkja undirbúa þau tímamót með fundi í Prag.
og efni fundarins er fyrst og síðast Úkraína. Þar að segja áframhaldandi stuðningur, pólitísk eining, svona trúverðugt plan framtíð þeirra innan bandalagsins. Efst á baugi verði einnig hugmyndur að leyfa Úkraínumönnum að nota vestræn vopn innan landamæra Rússlands. Eftir að Rússar réðust yfir landamæri nærri Kharkiv nýverið hefur hernaðarlegum skotmörkum innan Rússlands fjölgað. Sumstaðar eru þau bara rétt handan landamæranna. Þetta eru þetta ákvörðun hvers ríkis fyrir sig sem að senda þessi vopn. Ísland ekki að senda þessi vopn. Ríki austar í Evrópu, nær Rússlandi, lönd sem jafnvel voru eitt sinn undir hæl stjórnvalda í Moskvu, eru jákvæðari. Stoltenberg hefur vissulega tekið svona skref lengra í þá átt að hérna, þetta þurfi að skoða. It will be very hard and difficult for the Ukrainians to defend themselves if they cannot hit military targets just on the other side of the border. Þessi áform eru umdeild. Átök NATO-ríkja við Rússland verða þarna ögn beinni en áður. En hvað finnst utanríkisráðherra Íslands? Jákvætt skref eða varasum stigmögnun? Sko, mér finnst umræða stigmögnun stundum aðeins snúiða á kvolf. Því skýrari sem við erum í orði og í verki með að raunverulega standa með Úkraínu þar til að hérna stríðið er unnið og rússar tapi og fara aftur heim til sín. Það kemur í veg fyrir frekari stigmögnun. Fasteignamat hækkar mest utan höfuðborgarsvæðisins og hjá sumarhúsaeigendum. Raunvirði íbúa hefur þó lækkað í fyrsta sinn í meira en áratug. Nýtt fasteignamat fyrir næsta ár var kynnt á fundi húsnæðis- og mannvirkjastofnunar í dag. Heildarmat fasteigna hækkar 4,3%, tæp 3% á höfuðborgarsvæðinu og 7,6% á landsbyggðinni. Íbúðir hækka alls rúm 3% en minna á höfuðborgarsvæðinu. Hækkunin verður mest á landsbyggðinni eða 6,6%. Mest í Flóahreppi, Skeiða- og Gnúpverjahreppi og Tálknafjarðarhreppi. Á einum stað lækkar fasteignamat íbúða eða í Kjósahreppi. Lítil sem engin breyting er í Grindavík og tæplega 1% í Kópavogi, Hafnarfjörð og Mosfellsbæ. Íbúðaverð hefur þó lækkað að raunvirði í fyrsta sinn í yfir áratug. Og við erum að sjá í heildamati er hækkun fasteignamats 4,3% og íbúðamati er hækkun 3,2% sem er töluvert undir verðbólgunni á sama tíma sem var 6,6%. Það er svona óvenjulegt í sögulegu samhengi. Við þurfum að horfa aftur til 2010 til að sjá raunvirðislækkun á íbúðamati. Matið á að endurspegla markaðsvirðu og gefur til kynna hve virkur markaðurinn er á hverjum stað. Athygli vekur að fasteignamat sumarhúsa hækkar 15,6% yfir allt land og fer upp rúmlega 26% á Akureyri. Sko, við sjáum að það hefur byggt minna sumarhúsum en samanborið við íbúðarhúsnæði síðastliðin ár. Og það gæti svona leitt til þess að þessi framboðsvandi, bara að það er minna framboð á sumarhúsum. Getur ein tilgátan verið að fólk er í meira mæli að kaupa sumarhús til þess að búa í þeim sem heilsárshús? Það getur verið ein tilgátan, önnur tilgáta geti einnig verið að ferðaþjónustan segja sækinn í sumarhúsin og maður sér mörg sumarhús leigð út á Airbnb sem svona gerir kannski þá kaupa sumarhúsum sem álitlegri fjárfestingakost. Bláalónið hefur keypt bróðurpart af jörðinni Hoffelli 2 í Hornafirði. Þar á að byggja baðstað og hótel í námunda við Jökullónið. Fulltrúar Bláalónsins, sveitarfélagsins Hornafjarðar, Rarek og landeigendur hittust við rætur Hoffellsjökuls í gær til að fagna áfanga í uppbyggingu staðarins. Í Hoffelli er ekki bara magnað útsýni yfir jökulinn, heldur líka jarðhiti sem Rarek á áfram og nýtir til að kynda Hornafjörð. Uppbygging á svæðinu hefur verið í undirbúningi í 2 ár og gengið hefur verið frá sölu jarðarinnar. Já, við ætlum að byggja hér baðstað að Hoffelli og fjölbreytta gistingu. Okkar markmið er að gera þetta hér í sátt við umhverfi og náttúru og gera fólki kleift á að njóta Hoffellsjökulsins og þessa einstaka umhverfi sem er hér. Við teljum að það sé mjög áhugavert að geta kynst jöklinum og sögu jökulsins hvernig umhverfi eða breytast með þeim loftslagsbreytingum sem við erum að upplifa þessa dagana. Það er fleira merkilegt í Hoffelli en jökull og jarðhiti. Við bæinn verður gistingin byggð upp og þar hafa landeigendur opnað safn mannlíf í Hoffelli, merkilega jarðfræði og silfurbergsnámu. Þaðan var þessi fágæta steind flutt út tíma til ársins 1938.
Á safninu afhenti Þrúðmar Þrúðmarsson nýjum eigendum landareignina með táknrænum hætti og lét fylgja merkilegan stein sem langafi hans fann og sagður hafa vísað á silfurbergsnámuna. Í staðinn fékk hann lofað frá nýjum eigendum að sögunni yrðu áframgerð góð skil á staðnum. Hvað ætlum við að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins, Viktoría? Við ætlum að pæla hans í forsetakosningunum með ungu fólki sem að fara að kjósa í fyrsta sinn og eru búin að búa til hlaðvarpsþætti, þar sem eru svona að rýna í kosningarnar. Og svo ætlum við líka að kynnast norðlenskum röppurum, sem sagt kosningar og rapp í Kastljósi kvöld. Hljómar bara mjög vel. Takk fyrir það, Viktoría. Og þó að veðri. Suðvestan 8-15 metrar á sekundu en 13-18 norðvestan til. Rigning með köflum, einkum suðvestanlands. Léttir til norðan og austanlands þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti á bilinu 6-16 stig hlýjast á Austurlandi. Og það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem nánar yfir horfurnar næstu daga að lokum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Gera þurfti breytingu í dag á íslenska hópnum sem að mætir Austurríki á morgun í undankeppni EM kvenna í fótbolta. Þorsteinn Halldórsson, landsliðsþjálfari, segir alla leikmenn að öðru leiti klára. 8 íslenskir keppendur verða á Evrópumótinu í frjálsíþróttum sem að hefst í Róm eftir rúma viku. 66 ár eru síðan jafnmargir Íslendingar kepptu á mótinu. Nýjasti ólympíufari Íslands, Guðlaug Edda Hannesdóttir, þríþrautakona, segist hafa lítið hugsað ólympíuleikana á meðan hún glímdi við erfið meiðsli. Nú tekur hins vegar við strangur undirbúningur til að vera tilbúin í lok júlí. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Baráttunum forseta embættið í járnum og tveir frambjóðendur skiptast á að vera í forystu í þremur könnunum sem birtar voru í dag. Þrjár konur eru efstar í þeim öllum. Töluverður kraftur enn í eldgosinu sem hófst á Reykjaneska í gær þó dregið hafi úr því síðasta sólarhring. Varnargarðarnir stóðu sína plikt og forðuðu miklu tjóni. Grindvískir sauðfjárbændur fengu að fara inn í bæinn í dag og hugaða fénu. Þeir vonast til að koma því á afrétt í Krýsuvík helgina. Bærinn enn lokaður flestum. Utanríkisráðherra segir það ekki stigmögnun átaka í Evrópu að NATO-ríki taki eindregnari afstöðu gegn Rússlandi. Beitning vestrænna vopna innan landamæra Rússlands var rædd á fundi utanríkisráðherra NATO-ríkja í dag. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Næstu fréttatímar eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Hraðfréttir X24 seinni hluti. Benedikt Valsson og Fannar Sveinsson fjalla forsetakosningarnar 2024. Fjölskylduferð til Ítalíu með Gino. Breskir þættir þar sem fylgst með ítalska sjónvarpskokkinum Gino da Campo kanna faldar perlur suður Ítalíu með fjölskyldu sinni. Sekir, önnur